អ្នកដែលថារដ្ឋាភិបាលនេះคล้ายๆមានតែពួកអាឆ្កែវង្វេងជាតិដែលប្រព្រឹត្តដល់តាមសំដងស៊ីនៅក្រៅស្រុកតែប៉ុណ្ណោះមែនតែទេស្ដាប់បន្តបោះឆ្នោតឲ្យរដ្ឋាភិបាលថ្លៃថ្លៃហ៊ុនសែននេះคគឺរដ្ล้ឋายាភិបាលរដ្ឋាភិបាលថ្លៃថ្លៃអត់មានអ្នកទទួលស្គាល់ទេត្រូវឆាចោលទាំងអស់ចេញអ្វីឆាដែលមកថទៀ្លតៃហ่ะថ្លៃដែលហ៊ុនសែនបានរៀបចំក្នុងរយៈពេលប្រមាណឆ្នាំ2ឆ្នាំចុងក្រោយនេះអញ្ចឹងត្រូវមានការរៀបចំឡើងវិញច្រើនណាហើយហ៊ុនសែនគាត់មិនអាចដើរថយក្រោយបានទេបើគាត់ដើរថយក្រោយគឺគាត់បញ្ចប់ជីវិតនយោបាយរបស់គាត់ហើយហើយយើងត្រូវតែជំរុញឲ្យគាត់យល់ច្បាស់ថាគាត់មិនអាចទៅមុខថយក្រោយក៏មិនកើតទៅមុខក៏មិនកើតអញ្ចឹងចុះចេញទៅហ៊ុនសែនបាទអាដាមខ្ញុំបាទនៅតែមានសំណួរតាក់ទងទៅនឹងសុវត្ថិភាពផ្ទាល់ខ្លួនរបស់អាដាមធ្វើតបិតតែអាដាមតាំងចិត្តថានឹងទៅហើយនឹងទៅដែលមានរបៀបការពារទៅជាមួយនឹងមានការអមដំណើរពីប្រជាពលរដ្ឋពីមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់ដទៃទៀតមិនមែនចូលទៅប្រទេសកម្ពុជាតែឯងក៏ដោយចុះក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងប្រវត្តិសាស្ត្រជាពិសេសនៅក្នុងតំបន់របស់យើងនេះរឿងដែលមានកើតឡើងប្រហែលជាអាដាមជ្រាបហើយកាលពីខែសីហាថ្ងៃទី21សីហាឆ្នាំ1983កាលនោះនៅឯប្រទេសហ្វីលីពីនអ្នកនយោបាយប្រឆាំងម្នាក់គឺឈ្មោះលោកអាគីណូបានធ្វើត្រឡប់ចូលប្រទេសកម្ពុជាវិញដែរប្រទេសហ្វីលីពីនវិញដែរកាលនោះហើយកាលនោះមានប្រធានាធិបតីហ្វេឌីណង់ម៉ាកូសកាន់អំណាចនៅឯប្រទេសហ្វីលីពីននៅពេលដែលលោកម៉ាកូលោកអាគីណូចុះយន្តហោះនៅពលានយន្តហោះអន្តរជាតិទីក្រុងម៉ានីលនឹងក៏ស្រាប់ចំណុចនេះជនច័ន្ទបុតចំណុចនេះជនច័ន្ទបុតកំពុងតែចងកំប៉ុងឲ្យជាប់កន្ទុយឆ្កែយល់ដែរទេសំនួរអំបញ្ញបិញនេះជនច័ន្ទបុតកំពុងតែព្យាយាមយកកំប៉ុងចងកន្ទុយឆ្កែសំរងស៊ីហើយសំតូនណាលោកសំរងស៊ីអធិស្ឋានខ្ញុំមិនចង់ថាលោកជាឆ្កែទេតែអានេះខ្ញុំគ្រាន់តែធ្វើការប្រៀបធៀបទៅទស្សនវិជ្ជាមួយដែលក្មេងៗនៅតាមភូមិស្រុកស្រែបងប្អូនដែលឃើញគេលេងល្បែងចងកំប៉ុងនៅកន្ទុយឆ្កែដែរទេរត់ដាច់អាយុហារត់ដាច់អាយុហើយនៅសក់សក់ជន់ចាន់បុតលើកសំណួរថាប្រយ័ត្នគេបាញ់លោកប្រធានឯងចោលនៅពលានយន្តហោះដូចហ្វីលីពីនសួរនេះសួរយល់ទេយល់ថាជន់ចាន់បុតកំពុងតែចងកំពុងដាក់កន្ទុយឆ្កែដែរអត់រត់ងាប់ខ្ញុំប្រាប់អាចឆ្កែអាចកែចងកំប៉ុងនៅកតុយនេះបងប្អូនដែរឃើញហ៎រត់ទៅដាច់ខ្យល់ប្រាប់រត់តតែរបូតកំប៉ុងនោះបានវិជ្ជបរត់អូជន់ចាត់បត់លយអាអូនយីវាសួរថាហើយឯអាដាមអត់ខ្លាចគេបាញ់ចោលទេហ៎មកពោចតុងអត់ខ្លាចគេបាញ់ចោលទេហ៎អានឹងមិនស្មើមិនស្មើមិនស្មើដូចខ្ញុំលើកឡាជន់ច័ន្ទបុតកំពុងតែយកកំប៉ុងទៅចងកន្ទុយឆ្កែសំរងស៊ីហើយឲ្យរត់ចាំមើលតើសំរងស៊ីរត់តាមច្រកណាស្ដាប់បន្តតែមានគេបាញ់ឆ្មក់សម្រាប់លោកទៅនៅពេលដែលលោករៀបនឹងឡើងរថយន្តចុះពីក្បាលហោះហើយឡើងរថយន្តនៅបន្ទាប់មកទៀតអ្នកដែលបាញ់ម្នាក់ហ្នឹងដែលគេចោទថាបាញ់ម្នាក់ហ្នឹងគឺឈ្មោះរ៉ូណាល់ដូហ្គាល់មិនហ្នឹងក៏គេបាញ់សម្រាប់គាត់នឹងទៀតទៅដូច្នេះអ្នកដែលអ្នកនយោបាយប្រឆាំងក៏ត្រូវមានអ្នកណាលួចបាញ់ពេលទៅចុះពីក្បាលហោះហើយអ្នកដែលលួចបាញ់ហ្នឹងក៏ត្រូវគេសម្លាប់ចោលទៀតទៅក៏ខណ្ឌចប់ទៅហើយក្នុងករណីអាដាមនេះពីខាង
Tóc xe mình nè mà đong tiết bệnh mật là ban mà thấy bay à chất đó là anh khăn là bệnh mật luôn rồi mới có cái bánh nhẹ sầm lạp nâng tiền tới có khăn chọc tới ta đóm kết bị rương sầm vạt tập hiệp nâng bạp na tới để ai đóm hạ đôi chì túc chất luôn này nha thà tự lọp tới với nít cứ thà đòi bìl để ai đóm ai tự lọp tới bàn ai đóm nhóm mình tự trao ao kì chắp nghi nghi ấy nó chạy nha ao kì sầm lạp nghi nghi ấy đi dương thua ấy dương ta tại lây lọc ao miên lọc tập hiệp ឆ្នះឆ្នះឲ្យប្រជារាស្ត្រឆ្នះយើងរៀបចំផែនការណាមួយដែលជោគជ័យយើងមិនទៅធ្វើលេងលេងឲ្យគេកំចាត់យើងងាយងាយអញ្ចឹងទេតែបំណងរបស់ខ្ញុំគឺចង់ឆ្នះដោយសន្តិវិធីគឺយើងចាប់ផ្ដើមធ្វើការធ្វើចលខ្ញុំស្រឡាញ់ពាក្យលោកប្រធានដែលប្រើពាក្យថាសន្តិវិធីនេះ ខ្ញុំសឡាញ់ពាក្យលោកប្រធានណាលោកប្រធានអើយលោកប្រធានបងប្អូនចាំស្ដាប់សំរងស៊ីគាត់ឆ្លើយអំពីពីរឿងសន្តិវិធីអំបាញ់មិញជន់ចិនបុតលេងក្បាច់ចងកំប៉ុងជាប់កន្ទុយឆ្កែហើយឲ្យរត់ពេញភូមិ ឥឡូវនេះចម្លើយរបស់សំរងស៊ីគាត់ឆ្លើយថាគាត់នឹងធ្វើដោយសន្តិវិធីបងប្អូនគាត់ឆ្លើយថាម៉េចសន្តិវិធីបើគាត់ថាម៉េចគាត់ថាគាត់បបួលប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនឹងកងទ័ពឲ្យងើបឡើងទៅចាប់ហ៊ុនសែនសិនហើយបានគាត់ចូលមករឿងអីមានអាណាទៅចាប់គាត់មានអាណាគេទៅបាញ់គាត់វាទៅអញ្ចេះម្ដងទៀត គាត់នឹងឆ្លើយថាគាត់នឹងបំផុសមានផែនការល្អិតល្អន់ណាគឺឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនៅក្នុងស្រុកឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរនៅថៃឲ្យប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរយើងនៅកូរ៉េនៅជប៉ុននាំគ្នានៅក្នុងស្រុកទៀតងើបឡើងកងកម្លាំងប្រដាប់អាវុធងើបឡើងទៅចាប់ហ៊ុនសែនឲ្យបាន អានឹងគេហៅថាសន្តិវិធីរបស់គាត់ហើយបងប្អូនយល់ដែរទេពាក្យសន្តិវិធីរបៀបសំរងស៊ីនេះអូអានឹងគេហៅសន្តិវិធីអ៎យីសន្តិវិធីឲ្យប្រជាពលរដ្ឋទៅចាប់ហ៊ុនសែនដោយសន្តិវិធីចាប់របៀបម៉េចហើយបានគាត់ចូលមកអញអាញ់កោតអើយអញឈឺចាប់ណា ស្ដាប់ទៅលោកឲ្យលោក នេះក្នុងចិត្តក្នុងអារម្មណ៍ក្នុងបេះដូងគេហៅថាសង្គ្រាមចិត្តសាស្ត្រក៏បានដែរមេតបដែលពូកែជាងគេទៀតហើយគឺមេតបដែលដណ្ដើមជ័យជំនះដោយមិនចាំបាច់បង្ហូរឈាមគឺសិតតែចលនាក្នុងចិត្តក្នុងអារម្មណ៍ក្នុងបេះដូងសង្គ្រាមចិត្តសាស្ត្រធានាជោគជ័យ ដោយមិនចាំបាច់បង្ហូរឈាមចេញក្នុងចិត្តទេដែរខ្ញុំអត់សូមអំពាវនាវខ្ញុំអត់អំពាវនាវឲ្យបងប្អូនស្លាប់ទេគ្រប់ស្លាប់ដើម្បីជាតិរស់ដើម្បីជាតិខ្ញុំសូមឲ្យប្រជារាស្ត្រខ្មែររួមគ្នាទាំងគណៈបកប្រជាជនកម្ពុជាក៏មានមនុស្សល្អច្រើនសណ្ដានជាតិសណ្ដានយុតិធម៌តែគេឥឡូវនេះទីតឹងទ្រូងទីឈប់គ្រប់គ្រងហ៊ុនសែនហើយអញ្ចឹងអញ្ចឹងយើងត្រូវរៀបចំសេណារីយ៉ូច្រើនណាស់មិនមែនមានតែសេណារីយ៉ូមួយខ
Ai dân tới chọn tới châu trong scenario nâng thua ấy. Ai thưa mày. Dân cho băng đi, dân ọt miên là vụt đế. À thưa mày. Dân cho băng đôi cầm lăng chất. À thưa dân mày. Cho băng đôi cầm lăng bà nhạc. Dân. Vì thế dân thử dọc chất. Hay dọc mà ruộng cầm lăng khi ở căn tài thông thế chỉ thông mũi. Hay bà nhạc. Hay dân riêng trong scenario cháu nó mình mến. Scenario để mũi cho tới hôn gian chắc hôn gian xâm lập tới bình chân okay. Mạch từ mạch bật to càng nghe là bao nhiêu lựa chạm nhiều bái đó mình bật quạt tới ai hôn gian chắc ai hôn gian xâm lập á à, thưa mấy chứ để dây sẵn khe đó chỉ rút thiệp mũi tiết nhưng mình ai hôn gian chắc nhưng cái nhân thì chắc hôn gian với anh ai chạm mấy có ai con cũng đang bật đập vào thì nó thì ngước chờ chỉ mũi bật chia đi nhưng thì chắc hôn gian với anh nó chỉ scenario mũi xong tất cả scenario nên chiên là scenario để hôn gian mà chắc nhóm luôn xâm lập theo nghề nghề được bạn ờ con Adam sắp lưu đại tỷ scenario đại thông bằng phát đòi săn tệ vị thi rồi bỏ xăm này hàng xí cứ ai con tốt nâng bà chia chân ngược láng chặt lô khôn sàn ở bán chỉ bốn sần tư à, anh chọc bà ta ơi bù rọt mày ơi tao nẹ na tư con tốp ai na tư, bố rớt khmai ai na tư, đại hiên ngớp lăng tờ chắp lục hồn sàn. Hơi tờ chắp lục hồn sàn đôi sẵn tệ vị thi nâng chắp là biết mạch tư. Hả, bọn con chui kết mơ. Gì? Kết tháp là chia bố rớt khmai nâng bằng chết sắp khmai tế rồi ấy. Hô hai bị hỏi. Lúc mình đăng chia có họ là biết ni mình đăng chia lơ về tỷ ca xem xin còn căn bề cơ ngắt ngắt đặc nia con đó mình đăng chia quạt pro dạng mạnh ban chỉ kê chưa con mình lại tại đó là một chắc chỉ xa thế là nãy ai à ta sở ban đi đập đập mơ tư vì côn bền tên mà ấy tới đâu sanh tệ vị thi ô à nâng cái hai ta sanh tệ vị thi được ấy bọn bọn bị chà nà mờ và tê dương đằng cao sẵn kriêm tôi chắc hôn sen đòi con tốt nâng phải chia chôn mình cao sẵn kriêm được ấy hãy bảo bà tê ni vất vô cao sẵn kriêm nẹ na chỉ nạ rô cru xăm ràng si nâu ai sọc kéo dương được nông sốc dương chắc bắt áo cao sẵn kriêm tô tạc tích hôn sen o tích nè cô đi o bàn xăm ràng si chi chôn hò màu mẹ nạ bánh gọt con dây thử con dây thử bà thơ tam quát cứ trâu trâu ta xong ở hiện bạn sẽ ta khói thâu vô cái tích ở hỏi nâng cái tích ở hỏi linh hỏi nâng hay con mau cả phơ phơ nè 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 sạp nè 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 bằng hô chiêm quát à bố à đánh cái nó kéo bà tên đó nè viên mà ngọt cho mùa dưỡng dương nè nè mà cha phải tên nè để rong cua đòi xa là vô bay rồi bó em xia xong nè xin thì anh men đại tỷ men đại tỷ gì riêng si khi bạn đã có miền sài gòn rí rí chấm riệp chu lục nè sản phẩm đại thà ngày ní dương nâng bẩn to cái bị phe xá cứ vô tiền màu bị chú đại nâng chọc nâng màu bầm bay nâng sam sam nè tini hai co dương nâng vô màu cáp sai tour tour robot dương sam sam nè tini tiệt địch nè khi bạn nâng miền ok chia ra đam bay tự chế hai lục nè riêng có miền ok chia ra trong cả su sầm núi chấm mui nâng adam sam riêng si đại dương nâng bẩn to là hô đòn màu ប្រំបួនយុគមកនៅប្រទេសកម្ពុជាហើយខ្ញុំបាទក៏សូមទូអាដាមផងដែរពីព្រោះថាខ្ញុំបាទនៅមានសំណួរច្រើនហើយមានអ្នកដែលហៅចូលមកនឹងក៏មានអ្នកហៅចូលមកច្រើនដូច្នេះសូមអាដាមមេតានៅជាមួយយើងឲ្យបានវែងតិចក្នុងរីត្រេតនេះបាទឥឡូវនេះយើងមានភ្ជាប់ជាមួយនឹងអ្នកហៅចូលមកម្នាក់គឺលោកវិសាលពីខេត្តកំពង់ចាមលោកវិសាលមានសំណួរបែបណាឬមួយក៏មានមតិយោបល់បែបណាសូមជឿបាទ បាទអរគុណជំរាបសួរលោកជំនាន់បុតហើយជំរាបសួរដល់ឯកឧត្តមសមរាជជាកាកកាលល្អសម្រាប់ខ្ញុំហើយតំណាងអង្គជួយបរតផ្នែកនៅក្នុងប្រទេសខ្ញុំចង់ជួយកាន់ឯកឧត្តមទី6ពលយើងបានជួបពីថ្ងៃ6កុម្ភៈជាមួយនឹងលោកជុំកសលហើយជជែកគ្នានៅក្នុងព្រៃយុវជនបរិមាណកថាបុកបយ៉ាងនិជប់បយ៉ាងណាក៏ខ្ញុំជជែកគ្នាច្រើនណាស់ព្រោះគាត់ទាំងខ្ញុំទាំងមានការសំរាជជាមួយសំបន្តែ
ao kiếm nước sụp ảnh bọn cũng khi cho chơi chụp ảnh kiếm nước dùng thà mà ai đó tư rụng đọc dù rật mái ta tư rụng đọc cư lạc cảnh nát đại phần thì quý rưu mới có nói rồi ta cầm năng cả vũ khánh rụng đọc nâng nhiên thì xác nhận được đẹp những tỷ mùi tỷ tỷ nói chung có ta ao kiếm sụp ảnh bọn thì thà ta lúc dù rộng đời hướng tài nâng gọi nhìn tư vấy mà này đóng thà chơi thì chắc lúc dù rộng đời hai bởi phần chơi thì chắc đến ta cũng chưa tập tục hiểu lắm ai từng nuôi khi được ông bị tôi cũng không có nhận được đấy hết chắc đau thì gì mà anh ấy chỉ được chia là thằng nuôi là chúng đứng đau thì mới lúc chúng ta còn ta khi ông có chồng mà trên tên tích hạ ai dòng đời lại mà chỉ có thể cố này khi ông bị tiến xa rồi mới đi con một ta bỏ cả nắp lại trước luôn nó bị cô ta được cầm khai và dân địa tư mau phục ngoài cứ sẵn sàng tập mau chỉ có được cho mỗi người được cầm được khai sẵn tôi được cầm lấy cô mày đang cùng mau ở phòng chiếc bình tâm là bọn bởi mà chiếc cơm bọc thang chiếc bọc để xin thiết sạc như rọt ngay á lúc chiếc thì nó to xuống khách tham chiếc bọc tay chú mỗi ngày đó chẳng có ai đó theo cái này à vì sao đi vì chỉ chương khăn vì nó có bông chàm à nít vì có cố ta chung có sao lên sắp sai để phẩm chôn mà có cố ăn phục rạch anh bảy bàn châu mà là o mà bà con đây là bảy chú mà vì sao như thế anh ấy vì lên để tu sắp cha cha à lục chung của sao sập trơ su pu cho bà biết cứ chung của sao tại vì ở hiền lên chỉ mỗi ăn cục bạc như này ông bánh bánh đi việc bán thì dễ năm từ lục sam hàng si tha bà mau làm bánh ngọt bà mau làm bánh chọp cốc cổng màu vì thế, sự mô hợp hiếp này cơm bạc xa không sẵn cắt sắp khách là bảo vì bạn thì phía xa khá nế là ăn hỏi thế bảo lúc mau làm bấy ngọt mau làm bấy chọp cốc cổng màu á, mấy tay chẳng chẳng bên đây thả mấy xong sắp chồng lối là bảo xong làm gì mình bảo cho mọi chuyện này đóng hát kiếm ai tập tiếp kiếm con trâu hay cho mọi thời gian đến khi hôn sang của nước so khen của nước hay là đóng của nước chưa ra mai của bác bóc tiền của nó ta chương tiền của nó bắt sự cầu chuyện chẳng thử chạp tay cái cổ tán hay khi ông phanh ra rút cho bóc công an chỉ hướng rút rút như Hồ Chí Minh có thoát rút tới chân này chẳng khi ông có đăng này để bọn to xuống phạm tôi một chút mình chẳng ai đóng thử cho nước cô chẳng hôn nữa ở rừng bóng nhà mấy ở kiếm có cái không khí mà ốc nế cứ khi ông có mình ai bạn ở cô Lưu Sa xin chào nhà Adam chào nhóm chấp ở rắm nâng lốp vì xa lên mạnh mạnh à cậu đi ban để dây thà vì ở trong lư bịa xăm đèn xi mà chấp hôn sai đi vì trong ban che ok viết như vậy thời viết tha bà lúc chôn bỏ chân nè bà lúc xăm đàng si chôn một chân nè đòi xăm đàng si mình bạch slap xăm đàng si mình bạch chọc cốc hôn sai còn mình bạch cái bát chết hay nó cái nạn bạc xem cứ ruột nữ chỉ mỗi khi đó sực đây sắp à nắng viết sợ bài chật à. Nít cứ chia sầm đồn bố rồi bó sạc cam mà chôn nơi khổ nồng sọc. Phải không ai kịp hiệp. Bạn này thảo viết bà chăng cho môi nàng xăm đàng si. Trăng chậm nọt môi. Đại xăm đàng si bàn cháu bà can tha lục hôn sen có bọt chiệt. Viết bà chăng cho môi nàng xăm đàng si. Đại xăm đàng si bàn bố thả. Khi nàng chôn một chắp hồn sàn. À các ôn vì sao nàng việc ban chênh sầm đây ở mảnh mảnh miết bác ôn nàng sạp toàn ọt. Việc ban chênh sầm đây ở mảnh mảnh việc chăng ở khám mai rụp rụm khá nìa. Bảo sao nàng si chứ nè. Có mân cọp bấy hồn sàn nàng. Ở đây nè chọt cúc chọt cho bác rưu có bọt chiệt này so khê ngay bán nàng. Miền bà bố nè sạp toán dùm đấy rồi bà viết đại tế. Bà sạp toán còn tay cảm ơn ta, ok toán. Bố chẳng mất nè dùm khán á.
dương trong đăng thả ta sau nàng si chá lão y nâng xùm ngột nít đại ọt. Xong sẽ làm chậm lão y rồi bó xóm nàng si. Lúc vì sao bạn mô bì môn trầy mần nẹ rồi bó cân nạp bạc bà chí chôn Campuchia. Khiêm văn bần chạy hơi ở bạch bạch nhé. Cứ nhóm trong ở viên cáp lạc đô đòi sở tệ vị thi. Chúng ta mê tốt đời của cái chú băng trên kế cứ đầm đám chơi chậm nét đói mình chạm bách bọn hồ chiêm. Vì miên scenario mỗi chùm nuôn này dương cục phong trái riệp trầm dương mặt ngay liên tỏa đăng bê đi bà nè. Hơi, nẹ này cho ruộm nu kê trơ rẹt xa sẽ bắt tập hiếp rồi bỏ kì. Cùng này chơi môn tha ông tập hiếp đi tì tiết đi nâng chắc đàm thua ấy nâng. Dương mặt ai nhảy dây bê đi bà nè. Chào mặt đó thua mùa ông. Nâng ơi, đà dương khơi tha dương ách rộp đầm nọc sẵn đau sẵn tệ bị thị. Hơi xua tha chắc bởi biếp giảm mạch chắc khôn sai được biếp giảm mạch chân mươi tở chân bắt ca đôi mi lâu dưới lịch. Nâng nơi ở Tây Tạng Yugoslavi. Và chia riêng chắc, ổn ra chết chắc nhập từ cắt tốt nơi tờ la ca ổn ra chết chì không là ế còn sẵn nơi nông cốc nơi tờ la ca ở cốc đời điệp trong đôi tờ la ca ổn ra chết ICC nơi chì không là ế. Vì bố xua tha hôn sáng viên cổng hồ ế, ôi hôn sáng. Khương đại tỷ. Xăm ràng si mình cái cô chùm hồ rồi bà quạt lời. Còn mình ai gặp hiếp cho môi nâng sinh đông bố là bó ạc ôn vì sao tê. Còn nơi tê là xa chùm hô thà, còn nâng tê tê chắc lục hôn sen dốc tê cắt tụ. Nơi tê là ca, nông sọc cọc bán, tê là ca ICC cọc bán. Lưu đại tê, ní cứ chia chùm hô bất bạc cắt là bó xong đằng xí đọc đại. Ở lưu ní xông sạch. Xăm ràng xì gọt riêp rộp bài ô hô sân. Vì rương tố khẩm hóa ra ba lúc như rằm tay hồn sàn. Sạp khẩm hóa chớn á, khẩm ơi khi nhóm ngạc thè xua bà chia riêng tờ rong cửa khrom ra bọc hồn sàn á. Cứ rong cửa đòi xa ấy, bởi dương rộp tăng bị đám tía rong cửa phán ca co pram. Phán ca co pram nó cứ chia ca khen bởi chia phá rót ở tờ sẵn rộp mơ rộp sàn nhạc nơi tam đón rộng bởi tối đài. Ní chia ca bọn to ca sầm lắc bởi chia thiệt khmáy tam rụp hiệp môi tiết. Ta rụp hiệp chi môi đặc nôm đòi bởi bớt, rụp hiệp tì bí đặc nôm đòi hồn sàn. Bởi kia cắt tốt mê đất nôm khám ai gà hôm đã dùm lạc rộng kia. Hôn sáng đàn bàn đất nôm ạ đồ vật thanh ca có pram nó có miên tốt đôi bồn bồn ảnh chẳng đài. Tôi chỉ bồn bồn dùm lạc bì liên nhé. Hôn sáng dùm lạc tờ bì sai nhé. Bì sai nhé cơ miên tốt. Giờ chỉ bọt ổ cất bà lái bụi sát đài. Hơi bật khơi mọi thiệt. Nhưng khơi thà hôn sáng bàn hai cầm hôn ai cái chân cầm hôn bỏ ra đây kia quạt bạc của quạt răng và lụi phalon đây ly và chia riêng cả là đây thay nhé nhưng đang lưu được ở kia ấy ta mà do đây kia hỏi kê to và do con cầm lăng ấy à kia quạt miên cầm lương miên ấy mà banh sầm lấp và chia riêng ấy cửa sàn hai mét do đây kia hỏi kê to và banh sầm lấp kia tiếp nước hai chỉ tô cầm ho buổi tối tôi cũng học thì chuyện nó nằm miên này nằm miên nó riêng em xây trên khi mình anh mà khi mình trao này dễ trao tại tranh tranh mong thì chuyện nó cứ cái chắc nặng cái miên khoa tang trong một căn hôn sáng bị bắt ở cất chia tràn bắt ở cất đôi chia sầm lấp đôi chia vị chi bệnh thiên sáng chi sầm lấp lục chốt vứt thi chốt vứt thi đại chia sạc cam một chút chân cà pi prey chơi quan quan đã sản lanh prey chơi quan sản lanh thom một chiết bạn bị than đã sầm lấp quan thời cả ở đây lúc ở cam đấy nít kích ăn rồi tê bị buộc khoa tang bọc bị sao làm đấy chấm chấm bọc bị sao làm đấy tầm trọng dần họ ở bánh mấy nữa cứ crom hôn chevron nữa kê miên ai cả xa môi chấm luôn thiệt đại kê nâng bằng chanh hai bằng chẹt thà ở nhà thô ở nhà thô khôn sai nâng hai nè riệp chấm cá bánh sầm lấp lúc cam lấy cá cúc crop bay khai xăm xa mì nát xa một con của cái lấy chứ là ạ miên là mẹ khá ra ưu bí hôn xài nê chả những cái lấy chứ là chia hơi hình buồn hiên dạ ơi phê rì bẹc có móc cục rọc bái nơi múc rọt sở biên chắc cả vì chân một con của cái sở phẩm lạ nâng lạ rọt ra ha khai cả cả đá chân một con của cái sở phẩm đại dọc nê thì hiên phun xin bạch thơ thì rôn là cam sầm lạc rọt
rơi nè bình chia nặng nè mình bình chia hơn xa nè chia chia bắt ổ kết sẵn kriêm chia bắt bắt ổ kết đại mình ạch ở tựa do bà nè chia chia tùng vơ đại ông đã chết kì cao tốt hai ngày nào mùi phim chưa tham mình du đê tôi chắc hơn xa do tình cách tốt nơi chúng buông mốc tựa là cá ông đã chết bạn អរគុណអាដាមសំរងស៊ីខ្ញុំបាទតាមពិតនៅមានសំណួរច្រើនទៀតណាស់តាក់ទងទៅនឹងការចរចាអីជាដើមពីព្រោះលឺសូលោកនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនដែលតាមសារបៃធ្លាយពីម្សិលមិញនឹងថាបើសិនជាមានការចរចាមិនបើសិនជាក៏លោកមិនចង់ឲ្យមានលោកសំរងស៊ីចូលរួមអីជាមួយជាដើមខ្ញុំបាទក៏ចង់សួរអាដាមសំរងស៊ីតាក់ទងទៅនឹងការប្រកាសថាត្រូវការលុយ300,000 ដុល្លារដើម្បីរៀបចំក្បួនដំណើរត្រឡប់ទៅប្រទេសកម្ពុជាវិញអីជាដើមក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំបាទនឹងទុកសំណួរនេះនៅក្នុងការសួរអាដាមដែលយើងនឹងចាប់ផ្ដើមក្រោយការផ្សាយវិទ្យុនេះពេលបន្តិចទៀតនេះដូចខ្ញុំបាទបានជម្រាបអញ្ចឹងយើងនឹងផ្សាយរហូតទៅដល់ម៉ោង9គុតម៉ោងនៅប្រទេសកម្ពុជាបាទបាទតែចំពោះលោកអ្នកនាងដែលកំពុងតែតាមដានស្ដាប់ការផ្សាយរបស់យើងតាមរលកធាតុអាកាស short wave គឺរលកធាតុអាកាសខ្លីខ្ញុំបាទសូមអរគុណលោកអ្នកនាងដែលតាមដានស្ដាប់ហើយខ្ញុំបាទសូមជម្រាបលាទៅត្រឹមនេះក៏ប៉ុន្តែចំពោះលោកអ្នកនាងដែលកំពុងតែតាមដានការផ្សាយចង់ជម្រាបប្រិយមិត្តអញ្ចែជន់ច័ន្ទបុតប្រាប់សំរងស៊ីថាលោកនៅចាំទទួលសំណួរជាច្រើនទៀតជន់ច័ន្ទបុតសុំឲ្យលោកសំរងស៊ីមានវត្តមានឆ្លើយនឹងសំណួរជាច្រើនទៀតរបស់ប្រិយមិត្តសុំពេលកន្លះម៉ោងទៀតបើប៉ុណ្្នឹងដឹងរឿងពិតអីមិនឯងសំរងស៊ីគ្រាន់តែលឺថាជន់ច័ន្ទបុតសុំពេលកន្លះម៉ោងទៀតណាសំរងស៊ីរត់ប្រត់តែម្ដងលែងទទួលប័ណ្ណសម្ភារខ្ញុំប្រាប់បងប្អូនឲ្យច្បាស់នេះគឺជារឿងពិតនេះគឺជារឿងពិតរត់ប្រត់មកហើយលឺថាគេតេពីស្រុកខ្មែរទៅទៀតសំរងស៊ីរត់ប្រត់យកមិញនេះសំរងស៊ីបានរត់ចោលជន់ច័ន្ទបុតទុកឲ្យជន់ច័ន្ទបុតនៅរងចាំសំរងស៊ីឆ្លើយមិនខ្ចីមិនខ្ចីអនឡាញស្ដាប់បន្តសម្រាប់និយាយលេងតាមបណ្ដាញសង្គម Facebook ហើយនឹងតាមបណ្ដាញវីដេអូ YouTube សូមលោកអ្នកនាងកុំអាលអញ្ជើញទៅណាទៅណាទេតែបិទផ្សាយការផ្សាយវីដេអូតាមទំលាប់របស់យើងហើយបន្ទាប់ពីនោះចាប់ផ្ដើមនៅម៉ោង8កន្លះគុតយើងនឹងបន្តការជជែកពិភាក្សាយើងជាបន្តទៅទៀតបាទដូចខ្ញុំបាទបានជម្រាបពីខាងដើមចំពោះលោកអ្នកនាងដែលតាមដានស្ដាប់ការផ្សាយរបស់យើងតាមបណ្ដាញរលកធាតុអាកាសវិទ្យុខ្ញុំបាទសូមអរគុណនិងសូមជម្រាបលាទៅត្រឹមនេះគាត់ទេព្រៃសុស្ដីគាត់លាវិទ្យុគាត់លាវិទ្យុហើយចូលមក Facebook វិញសំរងស៊ីប្រាច់ប្រាច់រហូតមកបងចាំមើលពីទៀតណាខ្ញុំនឹងផ្ដល់ភស្តុតាងជាក់ស្ដែងដើម្បីបញ្ជាក់ថាសំរងស៊ីរត់ក្រោមស្នាដៃរបស់ជន់ច័ន្ទបុតយកមិញទីនេះចូលវិញដែរបាក់ដល់ហើយជាបាទជន់ច័ន្ទមុនសួរលោកនាងកញ្ញាជាថ្មីម្ដងទៀតបាទកម្មវិធីផ្សាយជាបន្តទៅទៀតនេះគឺជាកម្មវិធីផ្សាយបន្តជំនួសកម្មវិធីផ្សាយទូរទស្សន៍របស់អាស៊ីសេរីដែលមានរយៈពេលកន្លះម៉ោងបាទខ្ញុំបាទនាឱកាសនេះនឹងសម្របសម្រួលនានាទីវេទិកាអ្នកស្ដាប់របស់អាស៊ីសេរីដែលមានលោកសំរៀងស៊ីដែលជាវាគ្មិនកិត្តិយសយើងភ្ជាប់ជាមួយលោកសំរៀងស៊ីតាមប្រព័ន្ធវីដេអូ Skype ពីទីក្រុងប៉ារីនៃប្រទេសបារាំងនៅក្នុងការ
นี่คือจะเรื่องปัดเวียบันตอนี่ซ้อมแรงซีบานรถกิจปีจุนจันบดรอโฮตตัวจับมองบองโอนจืนโจเตอร์สนับเวียจับปอนละเมียนปัตตอรงจำซ้อมแรงซีโจมาอ้อปีมวยให้มวยเตียนมวยให้มวยเตียนรอโฮตตัวเลยอ้อมบองแต่มรองรอโฮตจับเต้กิจสันตันเดียนนั่นคือจับถมปันทั้งไอโอเคอันนั้นคือท่ากรมท่าลอยจะมวยนั่งลูกอยู่รันไตหุ่นแซงลูกอยู่รัฐไทยหุ่นเซนหรือก็กรมท่าลอยจะมวยนั่งตลาดกาหรือว่ากัมพูชีกรมท่าลอยจะมวยนั่งเนี่ยนโยบายในครั้งสุดส่งใบแต่สำนัวหรือว่าประยมัดครั้งไปสู้อาซีสไรส่งใบแต่สำนัวจัดดาวหรือว่าจนจันบดก็ซ้อมแรงซีปล่อยจะง่ายบานลูกอยู่รัฐไทยก็เปรียบซ้อมแรงซีเติมนั่งอาชลูก หรือไปเดินกันไหนเนี่ยบางปอนต้นจับตะบองบางปอนแต่สนับเตอร์อาซีเซรัยยุบมันบางปอนจืดแต่สนับมือคนไอ้เตอร์สามนาทีบัดโหดบัดโหดต่อจับแต่รองโอเคไอ้เรื่องนี้ขยำบาดลอยซาแต่เมียนประยมบัดในโจรวมฉลาม ปัดแมนแต่เวียบ้านก็ลองพอดเตอร์ปีมาเป็นปัดแต่เวียนเรื่องทำไมเจริญมวยเตี้ยแต่ตรงแต่นั่งสถานตูดอเมริกแต่ตรงแต่นั่งเรื่องกำศข้าโซมบองโอนเจษนาเนี่ยบองโอนอ่านฉบับเตะเรื่องมวยก็ไปต่อยเป๊กยำส่งปังริจไอทอมติดนะเนี่ยตอนเนี่ยมีดังเตะถ่านลูกกำศข้าบานจวบขนมกาคมแข็งจิตดับปมใบคายหมกหอยเวียนเมียนระยะเปลี่ยนพรำร้อยสามสับไงนะไปอัด ในการจบคมก็จะมนุษย์อาจสอมได้ตระบาลคมคลุนลอยอายุติดพอ
Chúng chẳng ai bóng phổ ôn ai ọc nè anh chấp hai rồi này xôm bóng phổ chấp ở rầm chấp ở rầm trăng khlia mùi đáy là sạch thang tốt ẩm rích bàn thay tha lục cấm sọc khá mình miên tổ tỷ chúng vật nhí sọc khá phía xa ca tốt buổi khuyên đi bàn trâu nạ vì phiện dỗ bài môi chùm nôn trong khơi nhờ khăn ông sọng cung Facebook cái bàn viên đầm lấy từ lỡ xa rạc ẩm rích tha xa rạc ẩm rích hát đôi chìm miên chết tà ná chăng cho bị gọi khá nón ca phía công sọ khá chìa còn chạy từ ban chia sạch than tốt ẩm rích chánh dịch lấy trành cả này có bằng tài xâm rắp ăn bốc bài tà bỏ dường dù lập xên bị nét đọt tầy dù lập xên thầm mạch bây mật ai nơi chăm ban đại tế đại ông Prokhorov đã bỏ dường bàn lược tăng pi năm pi pon đập bẩm bẩn, cày phê đại chấp cầm sắc khá bàn mình đo mũi khai phong, dường bàn lược scenario mùi tham mạch, pê nu dường bàn lược thả, cồn lực, côn sao, đại ai vừa ở cầm sắc khá, rui tổ bàn. Quap bay sạch than tốt ẩm rích trâu tại chánh sạch đầy thay ca tốt chào ca bố ca nì dì ở rộ bọc cầm sọc khả tha chỉ rương bẩn bật đám bay ai bị phục lô kì đăng thả sạch hạ rắc ẩm rích ạc bàn nâu bị cao thân cấm sọc khá đôi ở vây đại cấm sọc khá bán đi dây nụ tì. Bị bố cấm sọc khá gót bán đi dây chú mua sẽ rất ẩm rích. Tớp kê chắc cấm sọc khá mê đại tì. Ấy lâu đi sẽ rất ẩm rích. Sắp tại chánh biệt mì bào ảnh lý kê hào thả phía xa cả tụt. Khi ông còn bông tại kết thả ní cư chì xa bằng hào bằng hai mũi robot sẽ rất ẩm rích đại quát mình toán sở xây trọng. Tại khăn ông này đại sẽ rất ẩm rích trong bắt lì xe. Xong đây robot cầm sở khá hỏi. Quát tha cầm sở khá chi mình đúc át xong. Có sở xây chẳng. Bạn đây thỏa mạch. Bởi trong ai cầm sọ khá chứ mình đúng sát xong. Vì tôi ta sẽ rất ẩm rích. Mình mê nâu bị cầu khăn ông cầm sọ khá. Mê đại tì. Cầm sọ khá bàn lược chú mua sẽ rất ẩm rích. Do mà spiê nó càng cầu khăn ông. Tớp bàn đá ở kia chặt luôn cầm sọ khá. Ây lâu sẽ rất ẩm rích. Sẽ than tút ẩm rích. Bạn để dây thả cầm sọ khá chứ mình lúc sát xong tại dưỡng sọc sát đài trăng thả sẽ than tụt ẩm rích quát mình prom sọ xê chanh ở việc trọng á ở việc trọng mà ở nghi dôn á vì ai vừa ở nhà vì phía chẳng lái dôn cho lòng mình mềm thì dù bó là bọc giống con tay chia ca chấp ẩm sở than tốt ẩm rịch, sở rất ẩm rịch. Cầm bông ta phía diêm bắt lấy xe. Xong đây đại cầm sọc khá cho bà canh từ lứa sở rất ẩm rịch hỏi. Bác bốn vô đây thì. Bạn này tha sở rất ẩm rịch cầm bông ta phía diêm mình nơi bị gọi khăn ông cầm sọc khá tê. Nè, xong đây cầm sọc khá. Tăng vị trí năm ở quán của mùa rơi cao sụp bay. Lệch xong chốt tình năng riêng đồng bồ.
American Ratabarik. Cứ kì hào chống tờ sông Amrik môn kê bọc ác nông niêm nét là dô bài khám ai nó không có tế đầm bấy. Ôi chứa lòng phi đầm nai ca bởi xe tay kì chùi. Một chân nắm chân tâm ở đó, một chân nắm tâm đón tâm cao bấy. Rồi hốt trong khói nha, có kê bán xâm ra khá. Nằm bấy ở tờ tế căm bởi chìa nha ca phạc đấu nữa. Kì trâu ở chân bọc luôn chân. Ông phi dô bài mà kè lẹ thật, mà tầm nạp dần. Chúng có liên chốc phí liệu bài, phí khả nạp bạc. Khơi đại tế, chúng xong bằng áo khlây bằng năng ấy. Đảm bây bằng chạy chung bây ở mất cây lô bóng bóng phlịch bịa cầm sạc khá. Mùi mắt nà, khlịch đi. Có cầm sạc khá bàn thì dây tha, sao làm rách nó bị khói khăn nọng này. Tại ở lâu nha. Có sắp tế, khơi sẽ tham tụ làm rách chánh sẽ lấy thay cá bỏ chậm. Ngay thì bầy cứ chia cùng rút và môi khai bầy đòn mà nâng đắp bằng bầy khai ngay thì bầy khai mình đi bằng bốn ai cho xây bàn ngay thì bầy khai mình đi ngay thì bầy khai mình đi miền bất tỉ ca bầy đã bằng bốn cua tròn chậm ngay thì bầy khai mình đi xong chui cảm ơn cục kia mà bầy mình đi bì bốn đắp bằng bốn. Ngay tí bây khai mình đến ý, tí mùi, cứ chìa bất tích cả, đại là phót ả nhà dù cả, không khuôn đôi mạnh bán cắt tô rồi bó tà la cả hỏi. Kê phần dìa bán bay đòn, phần mùi khai lực tí mùi, phần mùi khai lực tí bí, nâng phần mùi khai lực tí bầy, chăm bách trời tài miên cá, cắt cắt đầy. Mùi. Phật tỷ ca tiếp bị. Cứ chìa Phật tỷ ca. Thơ chùm rương. Phật chìa Phật rạch khám ai tu tiên Phật tỷ. Phật tỷ ca tiếp bầy. Cứ chìa ảo xanh là vát này ca phân hoa là khá nìa. Rồi viên xăm đàng si nắng. Lúc vô rằm thấy hồn sàn. Thôi nhé. Dân vì miền bầy nắng. Vì miền này bầy nắng. Ngày bấy, miền này bầy. Tại dưỡng chấp ở rắm, ngày đi, xong lướt vô cái rướng, cắt cái đây là cầm giật hà. Dưỡng mình bên trên này cho bạc thì. Tại dưỡng con tại đăng thà. Vì nâng ai, miền ca cắt cái đây. Lúc cầm giật hà, môn ngày bầy, khai mì nìa. Tôi khan mặt bạn. Bà Kana, mình cắt cái đây. Cái đó ngày bay mình đi thì vì có bay to tài. Tôi là cả. Từ bằng hàng hai phần này sẽ bắp ở bay môi để ai bình dưới bên. Ai bình dưới bộ rách. Ai sẽ thân tốt ẩm rích. Ai sẽ cùng ăn ra chết. Kì bộ ngụ các bạn. Dù là thế, tôi sẽ chăm bách trâu tại cắt cái đây. Chẳng hả? Bà sân chỉ cắt cái đây. Ai cầm sọc khá ác miên tù. Rốt mình khơi tù cầm hô rồi bà cầm sọc khá. Chẳng. Vì mê rừng ấy cả là. Chỉ mất để dưỡng, không niêm dưỡng chỉ nét. Tam tan mơ sự phiếp can dục bài sục mà dương cầm bung để trong đấng bảy nhà này miền nam vì phía chỉ trơn kê thà đạch hạt vì miền sơn nam dù mùi có bay trơ để cắt tô ở cầm sục khá miền tô sần rồi hái tớp cái miền cá đỏ lệ môi bị bảy đói lúc vừa làm tay hôn sáng sao láng tập em hạt sát anh chẳng thể có phần tài. Xâm lên bay thư liên là bao lúc vô rằm thấy hồn sàn. Lúc bàn bồ thả. Tiền cầm sọc khá. Tiền xăm ràng xì. Nâng khmiên ca lược lên tổ tế. Mà xâm bánh dược bàn chắc xâm đây là bao lúc vô rằm thấy hồn sàn. Chút bỏ bốn sẽ đạp hỏi. Bọn bốn sắp tại bàn lưu tầng ọc nìa. Mên đại ọc.
chỉ chán khai chán chán mà hỏi lúc như rằm tay hôn sàn mình đã bẩn lơ biết chmô cầm sọ khá tì tại xa sầm ngắt lúc bạn thuyết trình mô ở dưỡng đăng thả lúc bạn bảo chmô lúc mình tu chân là nam mô ổng bò co con ở miên ca lực lên tu ở cầm sọ khá nâng xâm ràng xì còn lúc mình prom đài đòi xa tại hai phòng EBA rồi đi và bọn bọn chẳng đang lục ách dạng ná xong nghĩa tờ snap xô bì mà sao mình dược bán thuê ở thạc tỷ bài rương đi là ảnh là ổn là hỏi xong mình rầm khan bê và liê bây mất này dây xa làm vinh đôi xóm đàn xì tì có bình tài dương nơi tay rẻ xa xe nà vô môi tiết đài mình chăm bạch ai lúc này dụ rạp mình trầy hôn sen thơ ca lực lên tố ai cầm sọ khá tê ai lời ní dương khơi tha xa rạp ẩm rích hát đôi chìm miên chùm hố chăng lúc đây rừng cầm sọ khá hỏi chăng à bà sân chìa bà mán thay tiết sạp cho mày bán hả lúc tụt bố chấm đăng ca lúc tụt ẩm rích mình đây á khan bùi sâu nà tì đại lúc tam đàn ông phục bà nhưng không đăng cho bà vì bố lúc ta anh ta biến bó tệ căm chỉ muốn được ông phục bà nhưng bà dương chỉ rơi rơi hãy xâm sự khâm tha lúc mình đã chú mô khăn sở văn nơi khăn ông bằng chi khám ai rồi bó xa rát ẩm rích lời vì bố khâm mình dốc xa rát ẩm rích chia sạch trời khâm mình dốc xa cung ở rốc chia sạch trời tê khâm chia bà chia chôn xa mánh thò mặt đà tại xong chọn chung dự bó từ lục tút thà bà lục tút ai tránh sẽ cái đây thay anh ca mua chìa phơ khả bạc đi xe tốt cho rõ xong đầy rô bó cầm sạc khả đại thà ảm rết được bị khỏi khả nông khiếm kích thà khiếm kích đấy nè chấm kết thả tờ lá cá ai nâng miên mưu lực thán do tớ bị cha ra nà tờ lá cá kê cầm bông tài cháu tha bà tê ảm rết nơi bị khói khó nó cầm sạc hà tai bà ảm rết phía kì ảm rết cứ chìa phía kì cái đây mùi nơ khó nông rừng cái đây cầm sạc hà chìa phía kì mùi chìa chấm đáy mùi nơi cái đây cầm sạc hà mê đại tê ảm rết chá chẳng hạn bà sân chìa phía kì ảm rịch dô prôn bạc lì xe thả ọt khả nông niêm sẽ than tút ảm rịch thông niêm xích tạm về miền sống bạc lì xe châu cá lướt lái mà nó bắt cầm sạc hà cá nơi bị tê ô giả lì chẳng hạn việc phơ áo tả lá cá miên mưu lực than mũi thừa cá cái địch kịch thừa cá phải trả ra nà anh ấn chẳng mất tìm mũi chấm đất tỷ tỷ về là khăn ông xã và nà ca bảo sân chỉ lúc cầm giật hà prom xa rập hiệp ở việc sọp khi tôi chỉ môi nắng sạch lấy thay ca là bỏ sạch rát ẩm rịch thà xong tô phong lúc tà la ca xong tô phong prem hạc sát xong tô phong lúc này vô rạp bằng trầy có xong tô phong trong bộ phần chia bộ rạch khám ai tiền ốc cực cả nạc bạc à vây đại cầm sạc khá ban để dây tiền ảm bà man cứ chỉ rương út an bất đếp bất đá rồi bỏ bộ cổ lúc nhóm cầm sạc khá tê nè chỉ rương cả họ tê nhóm chết tên để dây bất đếp bất đá ta ok cho lơ tẹ là hãy có bì nì bà sân chia sẽ tham tu cả bạn để xài bà sân chia cầm sọ khá khôn anh cả vô prom từ tua xa là phía ta khôn anh nâng để dây lơ tê để dây lên tê để dây út an người ta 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 chào cầm ai nâng kết đôi mà đánh đài bà sân chia ở lúc chia chào cầm bây giờ mất chiêng mùi khê hãy lấy nên nâng mùi bọn bay rồi nè khăn ông bằng tốp sai rồi bỏ ông bọc bài
trở lắp kết thả bà sân chìa bây mất chia chạy cầm tờ bây mất ai cắt tô cầm sạc khá đôi vị thi nà rồi sắp toán đại thế khi ông chăm mơ bây mật. Mình mến chỉ rương lực lên tố hay à nắng à. Nắng kìa mến hai lực lên tố. Lực lên tố vì mình tố hai bằng cái lực lên. Đó chỉ mình mến bây mật na hiền. Hiền xoay sao nào. Bỏ nơi rương cho bắp á. Nơi khi nông nắng miên chảy cọm, miên ấy mê thử vi ấy, cổ bông thử lôi mơ ớt à, miên đã chết sắp bắp ớt à. Hả? Là xa thật, nâng ách ớt tổ. Cầm sọc khá trăm miên tô để dê bê ra. Còn ai thơ lịch khách, còn ai thơ sực lấy thay ca xông tô ta, nhông dễ ô ta. À rương xây na àm rít đơn bị khỏi nơi bị ấy ná xong chết ta tha năng. Chết ta tha ôi ta rút bị mốt năng. Út làm bay bàn lôi, làm bay bàn lôi. Dốt đại tì. Tại cầm sọ kha thở thao cũng thích. Ê à thao cũng thích chứ thao khăn mà hổng phù. Nghĩa là đi xong con là đi dây bị rương xa mà đấy chứ bác bị rương đi dừng lớp du hơi. Ai lấy việc canh ta kia nè. Nơi sao ta bảo mang tầm đọc thằng ngày thì tê. Sao bảo mang tầm đọc thằng ngày thì tê. Nâng miên ca cách tô hơi. Ok. Khiếm cầm đăng thà. Phụ hả ní. Mình chăm bách luôn vô rằm thầy hôn sáng. Phụ luôn vô rằm thầy hôn sáng có thể còn lược lên tô. Hãy bạn sẽ lược. Bà sân chia tôi là cá còn rộp thắng. Dạng chở nó ban cầm ta sẽ đây bằng tốn. Thắng. Cố thế thơ nhạc nhiều bài lọc ấy tên dây lên chẳng. Chẳng về xa tư khỉ. Chắc ở vậy tới để hai ta chậm nành. Khiếm này dây em bí phò chậm nành. Khiếm dây em bí phò chậm nành. Nấy bánh hà đại dương ban lớn bánh mạnh. Tí mùi. Dương nâng chậm nành. Lỡ ạ rì phiếp rồi viên Campuchia nâng ảm rịch. Hát ấy bàn dừng lượng chẳng. Bà sân chìa cách tố ai cầm sạc hà miên tố khá bọt chiệt. Kram rù phiếp thà. Miên ảm rịch đơn bị khỏi khá non. Sạ hạ rắc ảm rịch nâng rôn ca ảm mạc. Pi bình bởi phục lộ. Pi bố sạ hạ rắc ảm rịch bàn lúc có cô có cái tây khá nông rô bọt. Bởi tới Campuchia. Nè. Mong bọn vô đại tế. Chúng mất như xâm khẳng. Mốc mốt là bọn ảm rịch. Tôi chỉ vô lôi rộp cao lên đó là. Có bằng ai vô tới chua chua bản đại. Chẳng à. À chùm non mất tập hiếp. Rồi viên Campuchia nâng ảm rịch. Ách nâng bạch chà. Tí mùi. Cái đấy. Tí pì. Vì ta tệ tôn khá nha là hốt đó tới nọ à EBA đô tiết à. Bà cắt tốt cầm sạc khá ấy. Vì mình tốt. Các bạn chết mẹn. Vì bố tốt các bạn chết. À bạc bà ra má đập làm chân nằm. À tệ bà ra má xam sập chân nằm mẹ nô. Mình mẹn bà chân nằm phì chân nằm tê. À. Bà to tiệt. Thế à nít, dương chết thành dế, dương mẹ nhạc sắp bắp ấy à, dương còn là chết thật phục vẻ dế đó hay. Ông ôn cho tôi bị cha na, riêng riêng à thơm à tôi ơi. Khâu rưu trâu à, nâng chỉ rưu bọt sắp bắp ấy. Dương mình mẹn chết thật la cả, dương mẹn chết cháu cỏm tay dương, cỏm tay bị phía xa cái nếp bị rưu sắp bắp, nâng bị rưu nhổ bài. Tôi mở vinh, bà sân chỉ cầm sạc khá ai chỉ rút bán, đôi vị thị ni. Tì mùi. Bà rìa ca EBA. Bà rìa ca Campuchia cho môi ở rộng. À.
thu sra bàn chân mẹn tên mẹn ọt bố kì tiên tia khăn trên kia rước đó lên cầm sạc hà nâng ấy nâng mùi tí bì châm nón mất tập hiếp ca tu rồi viên cam của chiên nâng am ở đây ất miên phò là mò thế nhỉ khơi dư châm nánh bì ấy rồi viên am ở đây phóng rồi viên sạc cung ở rộp phòng anh nóng bị chôn một toàn rì ai mặt tệ ăn ra chiết nâng mặt tệ chiết rất tệ châm nánh thiệt nè hai có ất rộng khan ấy đó luôn vô rộng thầy hôn sáng trứ từ lương lên tối tớ vì ai chẳng để ọt ta mình trớ đỏ lên môn ngay bày thì hết ấy ní tê vị thi là bao tờ là cá ai nâng thớ ca cắt cái đây mùi ngay bình ngay pì trớ tại cắt tổ trở tại bác xã và nạc à nóng ngày mỗi rưu ngày bí mì đi à đòi khan mình bàn thì ông bà má đấy nè ta thở ra cả tổn chẳng có bình tài nít tay vị thi tà la ca kê ai chẳng bà này thả ác khóc nâng vây đây sẽ thang tốt đàm rích lực lá nè bùa dưới bàn cắt tổn muốn hỏi môn thay được cái phát ở cái là anh nhà du ca là đến nghe phần môi khai vô lại phần môi khai đập vào phần môi phải đập phần bay khai mà sang vào lại ok chẳng kể ai lớp sạ vào naka rư môi có kể ai tha rung chấm đắp lắc tập hoa sao cấm nâng bàn chén nữ ngày na chân tư đập ngay mà phải ngay khỏi với chân tư ăn chùm nôm chùm rác kia thằng thoi từ cực kia chấn chấn về tới chân nè cái đây phân oan cái này chùm môi thằng xong đàn xì luôn chấn kia nâng bàn to không luôn lục cầm sạc há bàn to tiếp đập mày rung chấm sao cấm nè anh nó ngang lục xong đằng xí á xong phần hiện lục ấy ở che chắp bắp tay đằng khó thở đằng cái nè tụm nón đại tì bật xong lướt lan chấm tụm nón đại tì mới nè che chắp bắp nè vô chắp bắp mà tụm nón chấm phở biết là tụm nón rồi bôi mình tụm nón tì tao vì ai cao tưởng chấm đại ớt sỏi mau tụm nón đại ớt con khăm ai này dây khăm miên sấy à vì thi sạc xò mấy ai thì xây khăm ai thở tinh mới một anh nhân nhạc để chui đó sai đây thì mai ấy nhỉ ôi cho mai ở ấy nhưng còn mình non khi chọc tôi tư một từ khăm ai lại anh tôi thì ti anh nhân nhạc đang đó sai đừng đây thì ấy tôi ơi bị chưa có rắc đặt khăm ai lại nữa ấy mình chạy tôi ngay hướng anh với a xây kia đi lơ men à lọp tổ anh đang tịch mơ vậy vậy đấy con tại trong chung thì bỏ phải một phần năng tê vô lẽ ủa chứ sao đang si bên sai kê vì sao sao đang si cứ khai tự chia anh đại tật anh đặt tật trong ban pol chỉ rơi rơi hai thả bao sân chỉ lô cấm sọc kha miên sợi dây phìp hỏi chẳng nghe mà nu nóng mà rơi chiên nè kê nặng đặt bịa sao xong thơ rơi tầm bay nè lắm nè ngay phơi nhiều bài hai cấm sọc kha hai nâng còn chạy được bạc quạt và nâng nòng nhà bạc bạc cái nào bạc thay tới đầm nào cả bạc thầm bấy đại lạc miên xâm ràng xì bạn chạm lòng thiệt cầm sọc hà ai thương vô bài đòi lạc miên xâm ràng xì mình mến bàn này thá nẹ ná tờ chân bằng bay bằng bạc ôn lục anh tê bê na cầm sọc hà thương vô bài
miên xăm ràng xì bẹp bòn cả nạc bạc nụ nâng rồi lý mà đoàn tiết công bà tốt thả ta sẽ bán bàn phẹp. Công phá lỡ ọt trẻ cho bạp, cho bạp kì chảy hơi toàn đất mình ách phương vô bái bàn lời. Vô lọt. Chẳng rùm tay khi nha chỉ môi xăm ràng xì, rung chăm xăm ràng xì rùi tổ sân. Rung chăm xăm ràng xì miên sức thơ chiên, thơ vô bài sân. Có mình hô bề đài. Ní. Chẳng chùm riêng bóng ôn ở chỗ ba. Ai rương đại bóng ôn tặng ở khi nha, chết tại nôm khi nha sài tha. Cầm sọc khá đang xăm đang xí chi mà lúc tại môi cứ khổ hỏi. À bì nạn lý vì ớt thử như dù ai. Tại mò bị bọn bọn ớt tạm đán ớt rụt rạ dường. À lâu ní chồng chồng ấy bọn bọn ớt đạp nè. Làm bây ớt mà sọc cái đông rộng mà nè tặng ớt nè. À bì nâng vì ớt thử nè đi. Sạp à. Phía kì khmai nà cái đời. Mình thử thôi phía kì môi dết chi chồng. Sạp à. Hai bờ dương mình chọn ai kia thưa dương chị chạp. Dương có thư này dây ấy, thưa ấy ai kia chị chạp đó. Hãy chung tay đi chung bắt ôi hôn sản chạp chứ mấy bà phụ. Thì ông từng ngon mà chia đi, rộng liên đẹp thì chắc hôn sản gì. Bà tha, lúc chọn bán sốc thằng ọc nìa. Dương chọn bán bà rùm chiếc bật. Bị nhận năng chua thằng đàn vô bái bà chiếc nìa. Thơ dân na cầm ôi bậc khang tiếp chư chập. À môi ạ à, hằng xa, à, môi hằng xa. Cầm ôi bậc khang tiếp phây khlạc. Ừ, lưu ý cầm thang dân xì. Thơ khang trâu bậc căn nơi chùm đạch năng tỏ khả nế. Ở miên ca chưa tục chật khả nế. Hồi dân năng co sang nơi ai cập hiệp diệt bán. Tam rìa, ca bằng ca nơi tuốt xa nạ vi say rùm mối rồi bỏ chiến. Dân năng bán ca xa xa chiệt bật. Ca bà rùm rùm chiệt bật. Dương nằm miếng sở thay ra phiếp nè yêu bài bật. Dương miếng xoắn thay phiếp bật. Dương miếng ca áp phí bót. Xâm rạp khmai tăng ọc nìa. Ruột tăng ọc nìa. Đòi sọc cái đông rung mà nìa tăng ọc nìa. Đại chí nè rung thuốc. Đại rung bọc bạc ca rung xa. Rung bọc bắt chiếc. Đỏ xoắn. Đỏ xoắn nàng chí chanh mắp lơ bà đòi. Cơ nhé. Tức chật cái hiên. Ôi bài chật công ca bia. Ta có trong ở khmer sốc đây hả? Trong ở khmer Căm sở khá này dê ní cư này dê xâm đại ta xong nàng xí. Ta có trong ở khmer sốc đây hả? Tại xong nàng xí ạ trong ở sốc tê. Khơi nhà bì nàng bị đá khmer gì chăng hả? Video ní trong cron tại trong ở bóng phá ôn thơ ca priết thiếp. Rồi viên sma đây. Nãy này vô bài chẳng bì đi. Vì khóc nét đôi mà đạch đài. Sắp bằng to. Sắp bài thằng ọc nét ọt. Ất chọc ai hồn sáng chặt. Khi ông đứng cầm sửa khát đó. Cầm bò ngôn bằng bạc xong mà đọc lên. Ất nó bò ngôn chọc thì chặt hồn sáng mấy. Sắp bài như đó. Nếu chặt khóc vì say ruộng. Nóng ca đặc nòm bật tế. Nóng ca chui chiết. Nóng ca bầm ra bởi dịp đoàn. Ta như đó chặt khóc vì say ruộng khơi nhỉ. Ở tiêu hóa thang. Phía kỳ xong khổ chiếc dương. Khổng chạm với khổ với say bởi khả nạ bạc xong khổ chiếc dương. Khổng lẽ khăn tất cả bởi dương. Dương cháy anh thả. Khả nạ bạc xong khổ chiếc. Trong khơi. Bà tế Campuchia. Chia bà tế muối đã miền ai kỳ riêng thiếp. À thấp bà tay thiếp. Bố nạ thiếp thật lấy bình lệnh. Mình là nó bỏ tế. Nghĩa chỉ chạm khổ với say. Thì muối bởi khả nạ bạc xong khổ chiếc. เนี่ยจุ่มมวยจุ่มบิงกระดาษปะสองครัวชีดกรองการดักนอมระบบรัฐบาลทำไมมีการกอมตัวปีสากุมอันตรายระบบไรมาเสียประเทศใดที่ฮัตเตอร์เลยใครเนี่ยเป็นกรมเพื่อกีกรองปารีเยื่อมีนกำลังกำครั้งหนึ่งกำจัดปุ่มเกี่ยมให้จุ่มเชื่อท่าปุ่มอันนี้ใจมาเสียกำจัดล้วนมันหายมีนอนาคตมีนเพลย์นะเติร์ดรุ่มรัฐบาลสลับสลับที่ให้ส่งกรมรุ่มปึ้งหรือบอร์ดเต้ส่งกรมรุ่มเคยซ้ำนางซีสหายเลยเคยซ้ำนางซีสหายเลย ขมิ้นประเทศเวียดนามนะมาช่วยกรมอุตเยี่ยมในประเทศกัมพูชีได้โดยจันกับจันบอกเขาเครียดก่อนนะกับแม่แต่เขาเครียดมวยมั้งจะเข้าไปใส่ทีปีหรือบอกขณะป่าซัมโครเชียขณะป่าซัมโครเชีย
trong khơi phải chia bộ đọc khả mạng. Miền ọc ca đôi khả nha khang nha yêu bài. Miền ọc ca đôi khả nha khang xây đặc cạch. Miền ọc ca đôi khả nha khang xung cung một cạch. Chẳng dương xua. Tao kể là bạc. Phía kì mà khang kia rình. Ở cái phần hàn mà. Chắc không bị xây kia trong bàn này. Kì trong bàn ai kia riêng. Trong bàn thập tay phiếp. Trong bàn bồn đạp phiếp tật lấy. Khơi khó khả nha thế. Bỏ trong bàn đôi khả nha. Khó khả nha mẹ lại ạ. Lại chừng đó ai kia phiếp chết khơi. Ai kia phiếp chết. Cứ con tay chỉ cầm rất này. Chắc không bị xây ruộng thế. Bỏ miên chắc không bị xây ruộng thế. Cần nạc bạc. Phía kì thằng ơ. Mình bách nấu khả nông cho bụi khả nha cả đây. Cun bong con đây cầm bên đặt khóc ní à. Ai đong cầm lắm cầm lắm ở mức. Đặt sao làm gì à. Ăn miếng tôi vừa cầm sạc hà đi. Trò kẹt thai tỉnh. Lúc ăn ba đấy bong con. Nhưng ta cầm tên tất cả. Khi rắc hôm nay chân ba ca. Mình tập bài trong cầm nông. Dây lá sẽ bài trong cầm nông. Đi chìa. Học kia men đại ạ. Trong sông đáng xì. Sông học kia miêu. Ở cái kia đêm khai. Nhìn đẹp to tầm năng và đắp ở vân. Rung rung kia tầm lết hôn sáng. Trên vì tầm này. Ừ, thế nhé. Nhưng mà đã phải chọn. Ở kia đi. Đi sâu thật đẹp ngang phát kinh tâm cho cha. Sống khách đi chú vui hôn sáng. Trong bàn đi chú hôn sáng. Nhưng mà đi cho ai hôn sáng. Trong trên vì tầm này. Liêu trong cả đẹp chọn. Cảm ơn. Ừ, cái đấy. Nhưng từ cha cha chú vui hôn sáng. Vì khóc này anh chẳng. Anh chẳng hai bàn thì ông bước bài cho bỏ dương kịch tha à bì cường đi. Vì ngày khói tớ vì ớt tớ ruột tê. Vì ớt ai châu khỉa bàn lời. Ớt châu khỉa bàn tê bọn phôn. Ok. Ơ con nè. Đại bây mất bàn châu ruộm. Tam đàn ăn tổ bài đó là dương cư thang ngay ní bàn chân có cò. Né. Chúng bò sốc kịp lo tặng ngọc khí á. Đây, ông phụ mình nằm xuất đây. Chú chư thì bèng bài chú kìm phong.